Tusarnaarneqarsinnaavoq atuaneeqattaartoq, timmisartoq 832 qaaqqusivoq, immikkoortuat siulleq. Atuakkiortoq Leif Hamre, nutserisoq Frederik Heilmann, atuffassisoq Christian Peter Christiansen. Napparsimasunik angallassilartoq 832 qaaqqusivoq. Tassani oqaluttuarineqarpoq timmisartortartut inuusuttut marluk ukiumi ullut ilaanni Norgep avannaanut napparsimasumik aallerlutik timmisartornerannik. Timmisartup motoria ajutoorpoq. Timmisartortartullu taakku marluk kigaallassaaserlutik inoqanngitsorsuarmut nakkariartortariaqarlutik. Maannalu timmisartortartut issimut kaannermullu akiuunnerat malittaarisariaqassavarput. Taamatullu amaqqunut ukiup taarnerani tujorminaqisumi akersuunnerannut. Atuagaq soqutiginarluartoq Norgemi saqqummertoq ilinniartitsinermut ministeriami annerpaamik akissarsiassartalerlugu naqisertinneqarsimavoq. Nutserisuuvorlu Frederik Heilmann. Aallaqqaasigut. Timmisartortarneq timmisartortartullu pillugit taasassamernit. Sakkutuut timmisartunut mittarfeqarfiat sullivittut angisuutut allatulli ippoq. Suliaq tamarmi ataasiinnarmik siunertaqarpoq. Tassa timmisartornerup tamarmi ajunngitsumik ingerlanissaanik. Timmisartoqarnermili inuttaasut ilaannanngui timmisartortartuupput. Nalitsinni timmisartorneq suliassaavoq suliassaqarnartorujussuaq. Piumasarineqarpoq timmisartortartut nunamilu timmisartoqarfimmi suliffeqartorpassuit nalunaaquttap kigutaasaasut suleqatigiissasut. Immikkoortortani pingasuusuni assigiinngitsunillu suliassaqartitsisuni pisortaasut aqqutigalugit sulineq tamaat timmisartut mittarfianni naalagaasup siulersorpaa. Qanoq iliornissamik aaqqissuisoqarfiup timmisartornermi pissusissat sungiusartarnerillu nakkutigisassarai. Timmisartut maskiinaasa pissusissamittut ingerlanissaannik nakkutilliisoqarfiup aserfallatsaaliuineq maskiinanillu iluarsaaneq isumagisassarai. Ingerlatsinermilu pisortaqarfiup naatsorsuutit sanaassat nutaat inuttaasullu inuussutissatigut isumagineqarnerat allarpassuillu nakkutigisassarai. Timmisartunut iniliarsuarni sullivinnilu maskiinat pissusiinik ilisimasaqarluartut suliffeqarput. Ilaat motoorinik iluarsaasartuupput. Allat timmisartunik iluarsaasartuupput, ilaallu atortussiortuullutik. Raatiunik iluarsaasartut raatiut raadarillu isumagaat. Sillimmateqarfiit aserortunut taartissat sakkussallu nakkutigaat agguaattarlugillu. Timmisartortartullu pilersorneqarneranni pissamaateqarfiup kigaallassaatit poortorneqartarnerat isumagisassarisarpaa. Timmisartortartullu annanniarnissaminni atortussaat allat nakkutigisaralugit. Timmisartortartut silaannarmiileraangamik timmisartornermi pisortaasoq napasuliami nakkutilliisoqarfiusumi najugaqartoq raatiukkut atassuteqarfigiuartarpaat. Norgemi timmisartunut pisortaqarfik sakkutuujunngitsunik pisortaqarpoq. Sakkutuut naalakkersorneqarnerannut atanani. Pisortat timmisartornermi siulersuisunik taaneqartarput. Taakkulu silaannakkut angallannermi politiitut sulipput. Timmisartut qutsissusissaannik toraarniagassaannillu malittarisassaliisarnermikkut isumaginiassavaat imminnut akornusersuuttoqaranilu aportoqannginnissaa. Silasiortutigut silap pissusianik nalunaarfigineqartartussaapput. Tigusatillu timmisartunut silaannarmiittunut tamanut nalunaarutigisassallugit. Norgemiu timmisartunut siulersuisoqarfianni qullersaasoq nunap immikkoortuani pisortamik distriktschef taaneqartarpoq. Sakkutuujunngitsut sakkutuullu timmisartumik angalanerata isumannaatsuunissaa taassuma akisussaaffigaa. Ima annertutigisinnaasumik timmisartunut mittarfiit arlalissuit tapussinnaallugit. Annaassiniartarfimmi pisortaqarfik aamma timmisartornerup siulersorneqarfianut atavoq. Timmisartoq maqaasineqarpat maskiinaminilluunniit ajutuulerpat immikkoortortami pisortaasoq kalerrisarisarpoq. Taamalu annaassiniarnissaq annertooq aallarnerneqartarpoq. Timmisartunut mittarfeqarfiit timmisartunik annaassiniartussanik, helikopterinik, angallatinik, annaassiniutinik, nunakkullu annaassiniartussanik pissaqartitsisarput. Politiit illoqarfimmi pisortaasut angutinik piumassutsiminnik ikiuukkumasunut katersisarput. Røde Korsit ikiuiniartartui sassartarput. Sinerissamilu angallatit annaassiniutit aallakaasarput. Tamarluinnarmillu periusissaq immikkoortortaqarfimmi pisortaasunit timmisartoqarnermilu annaassiniarnissamik isumaginnittoqarfimmi pisortaasunit peqqussutigineqartut malittariniagassaraat. Sakkutuut timmisartui arlallit ataatsimoortut ingerlaaqatigiinnik eskadriller taaneqartarput. Ilaasa timmisartut assartuutit sakkutuut timmisartui helikopterilluunniit atortarpaat. Amerlanersaalli tassaasarput timmisartut malersuutit nutaaliaasut sukkasuuliaasullu. Norgemiut timmisartuutaannut nalunngisaanerusunut ilaapput timmisartut malersuutit Thunderjet, timmisartoq assartuut Otter, sakkutuut timmisartuat Norseman, helikopterilu Bell 47. Thunderjet malersuutaavoq ataasiinnarmik inuttaqartartoq. Sukkanerpaaffimmini nalunaaruttup akunneranut 1000 kilometerit missaannik sukkassuseqarsinnaasoq. Otter tassaavoq timmisartoq timitaminit qutsinnerusumik suluusalik. Ataatsimik motorilik ilaasartaataallunilu napparsimasunik angallassissutaasartoq. Timmisartortartunut marlunnut ilaasunullu arfineq-pingasunut inissalik. Norsemanip Otter assipaluppaa ilaasunulli inissakinnerulluni umiatsiaasaligaallunilu. Bell 47 pingasunik inuttaqartussiaavoq, timitaata qulaagut sarpiisarsuaqarluni, paperuusamilu nuuagut minnerusumik sarpiisaqarluni. Qulimigut sarpiisarsua timmisartup suluusaatut sarpiatullu atorpoq. Timmisartup timitaa nalerisimatillugu helikopteri nunamit qummorluinnaq angattarsinnaavoq. Uertinneqarneratigulli ingerlalitsisuata helikopteri siumut, utimut sanimulluunniit aallariartissinnaavaa. Paperuusaatali nuuani sarpiisaata timmisartoq silaannarmiitillugu orrallaasimatittarpaa. Timaatalu kaaviinnalernissaa akornusersimasarlugu. Napparsimasunik angallassinermi akiutaasaq timmisartumut aalajangiaq atorneqartarpoq. Matoqqasarpoq timmisartulli ingerlalitsisuata ineeraanut ammaninnguaqartarluni. Danmarkimi timmisartut malersuutit atugaasut tassaapput Thunderjet, Thunderflash, Thunderjetimit sukkanerusoq, Hawker Hunter, siumuineq ingerlatilluni nipip sukkassusianit sukkanerunngitsoq. Ammorluinnarli ingerlatilluni nipip sukkassusianik akimuisartoq, nipillu silaannarmi ingerlasup killiffianut anngunnermini aportuusaarnermigut silaannarmi qanngortitserujussuarsinnaalluni. Aammalu Armstrong Meteor 11 unnuami malersuutaasartoq. Assartuutisigut atugaapput Hunting Percival Pembroke aamma Douglas C-47. Sakkutuunut tunngatillugu Douglas DC-3-mik ilisarnaateqartoq. Norgemi timmisartut imaanut nunamullu missinnaasut Catalinatut sanaasut aammalu helikopterit Sikorsky S-55 annaassiniarnermi atorneqartarput. Taamattaaq Falkip Suninnillu annaassiniaqatigiivi tamarmik immikkut namminerisaminnik napparsimasunik angallassisartunik timmisartuuteqartut ilaasarput. Taakku assigiinngitsunik sanaasunik qassiinik pigisaqarput. Taakkulu ilaqarput timmisartumik danskit sanaavannik KZ-7-imik. Atuagaq ingerlatiligassarput qulequttamini taaneqarnermisut ateqarpoq. Norgemiutuumiit danskisuunngorlugu nutserneqarsimavoq Kaj Clausenimit. Norgemi atuakkanit nukappiaqqanut naleqquttunit nersualaagaanerpaavoq. Unammisitsinermi atuakkianit pitsaanerpaatut naatsorsuunneqarluni. Danmarkillu raatiuagut nangeqattaartumik atuarneqarsimalluni. Atuakkiaavoq timmisartortartunik inuusuttuaqqallu angutitut misigissuseqaleriartornerani imaqartoq. Atuakkiortua Norgemi timmisartoqarfimmi sakkutuut naalagaasa anneri ilagaat. Nalunanngilarlu taassuma timmisartortarneq inuullu ajutuulernermini periuserisinnaasai ilisimasaqarfigilluarai. Timmisartup ingerlalitsisua misigisartooq ikiortaalu inuusuttuarannguaq Norgep avannarpasissuani inunnut avinngarusimasumi ajutuulerlutik kigaallassaaserlutik timmisartortik qimaannarlugu nakkarsimapput. Tamaanilu inuunerat Robinson Crusoekkut taamaaqataasilu inuunerattut atugarissaarfiunngivilluni ingerlasimavoq. Tamakkunatullu nunami inoqanngitsumi ilungersornartunut toqumullu akiuuffiusimalluni. Tamaviaarnartorsiornikkut timmisartup ingerlatitsisua inuusuttoq inerisinneqarsimavoq. Inuillu marluk assigiinngilluinnartut pinngitsaalisatut avissaartinneqarsinnaanngitsutullu ikinngutigiilersimapput. Atuagaq pillugu nassuiaataasut taamaalillugit issuarpagut. Imarisaatalu immikkuugaluttortai taagunngikkaluarlugit ingerlatinnerani malittariinnassavagut. Kapitali siulleq. Avannamut. Unnuaavoq. Puutuimmi timmisartoqarfik nipaalluinnarpoq. Illoqarfiullu kujataatungaa taartuinnaavoq. Timmisartunik angalasoqanngilaq. Timmisartunut iniliarsuup matui matusimapput. Qaammaqqutillu tamangajavimmik qamissimapput. Aqquserni qullii siamasissut kisimik qaamaqqalaarlutik apummut seqqersimapput. Napasuliarlu alapernaarsuiffiusoq kiserliortutut illuni taartuinnarmi timmisartut aallartarfiata avannamut sammernanut naaralaartitsivissuartut qinngortitsisimavoq. Timmisartortartut pisortaat taamatullu sakkutuut naalagaat sakkutuuinnaallu timmisartunut mittarfiup qanoq iliornissamik aaqqissuisarfiani pigaartuusut kisimik eqqumapput. Taakkuli tamarmik nunap iluani iniliarsuarmi avataanit qaamasumik takunniffiusinnaanngitsumi najugaqarput. Timmisartoqarfimmi suliffiit pingaarnerusut, tassa sakkutuujunngitsut pavani qutsiinnarsuarmiittut, sakkutuullu atsiinnarsuarmiittut, kipissanatik silarsuup ilaani sumiittulluunniit unnuaq taputaralugu atassuteqarfigiuarpaat. Illorsuarnili sakkutuut inigisaanni timmisartortartut teknikerillu maskiinat pissusiinut tunngasunik ilisimasaqarluartut eqqissivillutik sinngupput. Unnuap qeqqa nalunaaquttap akunnerani qassiialunnguanik qaangeriannguallaraa inigisat ilaanni akaarnanngivissumik sianertoqarpalulerpoq. Kai Klein tupaammilluni illuanut saaterpoq, qipimminillu siutini matulluartiterlugit. Iasilaraluttuaq ullaanngoreerpa? Kairip isini suami uisippai iterluarsimanngitsutullu illuni uippallersimakujullunilu ikersimanertigut silammut taartuinnarmut qiniitigaluni nerriveeqqap siniffimmi killinganiittup qaava satsilerlugu. Nalunaaqutaq tassani sianersoralugu nipangersinniarlugu. Iterluariaramili paasilerpaa nalunaaqutaq sianinngitsoq. Qulleq nerriveeqqap qaaniittoq ikippaa, siniffimminillu pissiinnavilluni telefoni ornillugu. Aap. Qaaniuit? Aap. Passusisarfimminngaanniit sianerpoq. Pigaartuusup oqaloqatigiumavaatit, utaqqilaariarit. Nipi ilisarnarluinnartoq tutsiuppoq. Kair, tuaviornerpaamik piareersimasariaqarputit. Napparsimasumik angallassiartussaatit, qaammalerneralu ilutigalugu Kirkenesimukarlutit aallarissaatit. Kirkenes? Kair tupigutsalluni pilerpoq. Timmisartoq Tromsøminngaanneersoq nalunaaqutaq akunnerini marlunnik uanni siulliulluni tassunga pisinnaavoq. Taamaakkaluarpormi, pisinnaasoqanngikkallarporli. Allanik suliassaqaramik. Ajunngilaq, qaqugummi qaammassava? Arfineq-marlunut tanneq pingasut qaammassaaq. Kairip nalunaaquttani takunasuarpaa. Sisamat qaangerpai, tanneq pingasunngorluni. Teknikeri pigaartuusoq kalerrinneqareerpa? Aap, minutsit 45 qaangiuppata timmisartoq piariissaaq. Iggavimmi piareersaasoqalerneranit minutsit 10 qaangiupput. Nerisassat erniinnaq piariissapput. Ajunngilluinnarpoq. Akunnerup qeqqa qaangiuppat biili mikisoq nerisarfiup silataanneeriallaqunaraluarpoq. Taamaaliussaagut. Utaqqilaariarit. Timmisartumik ingerlatsisutut aappartaat siornatigut Orterimut ilaanikuua? Taanna aapparissaviuk? Allamilluunniit pissarsiussanerpunga. Kair akunnattuuallappoq. Tupinnaraluttuaq. Taama oqarniannginniarluni oqartoorpoq. Peter Houghton qanittukkut ineqatitaava siniffimmi sinarsuanut ingissimavoq pisinnaasanilu tamaat aappi nakkutilersimallugu. Kairip eqqaanngilluinnaraluarpaa ullut marluinnaat matuma siornatigut allamik aappattaarsimagami timmisartortartunngorniartut atuarfiannit aneqqaavissuarmik. Taanna 17-18-illuunniit missiliorlugit ukioqarunarpoq. Inuk saluttoq, anginngitsoq, milaaralik. Meerarpaluttunik tungujortunik isilik. Akutarujussuarnik imusunik nujalik. Qiviungasorujussuarnillu qaamasunik tallumigut meqqulik. Kairip pisinnaagaluaruni angut taama pilerlaatigisoq taama pingaartigisumut ilagerusuppallaanngikkaluarpaa. Kuisinnerminiluunniit allagartaa kukkusaasimaguni, isumaliorpoq. Sulimi piukkunnaateqanngivippoq. Hallo? Suli tassaniippit? Telefonikkut aperisoqarpoq. Aap, qanoruna oqassalluni nalornisoortunga. Sila pitsaavallaanngilaq. Timmisartup aqqutaanik nunallu pissusianik paasisimasaqalaartut marluusariaqaraluarpugut. Peterip tuini nakkaallatsippai. Pissanganera milliallavippoq. Isaalu qinerlertut uninngajunnaavilluni. Isumaliulivikkaluarpoq Kair aapparissalluni nakeriunnaarsimagaani. Ajunngilaq, aperineqartutut illuni oqaritarpoq. Nipittuallak. Taanna ilagissavara. Iluarisannik allamik pissutissaqaruit sianiinnerana. Godmorgen. Godmorgen. Kairip seqqorinnavillugu telefoni ilivaa singutsimilu kiatitaa peerlugu. Qiiammerluni uulikullappoq. Peter siniffimmi sinarsuani issiassaqqaarpoq, aperissangasutullu illuni aappi isigalugu. Qanoq pissaagut? Tassa apeqquteqqaava. Atisapalaassarsiorniarit, Kaaja nakkorisaqarpaluuni akivoq. Tuaviulaarlutit, minutsini quliinnarni kusassarfissaqarpugut. Ilullini atilerlugu qungasiagut niaqquni puttutiinnavillugu suaajusaannavilluni aappi suanngappaa. Uumaakasiingaa aalarialaartarlutit, issiaannarlutit sunaana utaqqigit. Peter soorlu ataanit ajataq pissikkami. Sinngutini viippallakkamigit nukingiinnaq pikittutut avatini aalatillugit uinequnni ikiaqutinilu ativai. Oqaasissanili nipangiusimaannarsinnaanngivippai. Aallartitsissummik pissarsisimassagaluaravit? Mianersukuluttut. Peter uissuummilluni massipallappoq. Naamik, taama isumaqanngilanga. Kirkenesiuna taaneqarsoriga. Tassungassagavimmi naleqqutsuni atialersortariaqarputit, Kaaja pilerpaa. Taamak ukiuutigisoq uinequtaannaalluta ikioqutaannaallutalu Norgep avannaanukarnavianngilagut. Sunaaffami, Peter anersaamivoq. Isumaqartungaani timmisartup ilua qiianarnavianngitsoralugu. Taamaakkaluarpormi. Kisianni isumaliutigisariaqarpat ingerlanitta ilaatigut arlaannut nunnuttariaqarsinnaagatta. Peter nipangiinnarpoq. Sikiinnarlunilu iluatigut atisassaminik oqortunik qinerlilerluni kuffertiminit assaalluni. Kaaja atialersorluni naammassingajalereerpoq. Atortunilu mikisualuit kuffertiminut issuarlugit. Peterillu tallumigut umikasii qiviungasut eqqaalerlugit mittatigiinnarlugu pilerpaa: Immaqa kingorna unngiaannarumaarputit, unngiaarsuttaruit. Sapaatip akunneranut marloriarlunga, Peter qungujuutigaluni mitalliusartutullu oqaqqeriassagaluarluni ipummiinnarpoq. Sakkutuummi naalagaarissaattut iliussalluni nutaraavallaarpoq. Tassami timmisartortartunngorniartut ilinniarfiannit ineqqammerami. Kisiannili tuimigut ulloriaasamik saqqarmioqarnera takullugu Kaajarip inuusuttuaraannartut iliorfiginnagassaanngitsoraa. Ulloriaasaq qillaringaarami nutaanngitsuusorinanngilaq. Piffissarlu ungasigunnaarpoq Peterip ilinniartuinnartut imminut isumaqarfigiunnaarnissaa. Timmisartortartutummi misigisimalluni timmisartortualissaaq. Jakkiani suluusat Kaajarip pianit allaanngillat. Timmisartullu atortagaat assigiilluinnangajassimapput. Orteri eqqaassanngikkaanni. Tamanna nalaatsornerinnaannginnerpoq. Kaaja naammassivoq. Nerisarfimmi naapikkumaarparma, aappi oqarfigaa. Unngiarnermut atortutit jakkillu ameq puigorniaqinagit. Anigami matu matorlukkamiuk qanga seqqunnguarsi. Peterip isumaliutini nuanniitsut puigorniapallappai naammassiniarlunilu nukingernerulerluni. Kaajarip suangasarnersua naalagarpalaarutaannaanerpoq. Imaluunniit iternerluinnaqinerpoq. Immaqa kingulleq ilimanarneruvoq. Sulinngiffimmini nerisarfimmiikkaangami ajunngisarvissorsuusarpoq. Tassalu takornaraluakkaminulluunniit siulliulluni inussiarnisaarniartartuulluni. Ukiukikkaluarluni periartaasia pisoqasaarpaluittarpoq. Nipaa qassarissoq pujortaataalu kimmivia peqingasoq taamaassusianut ilangaaqqutaalluartarput. Pissusiata aalariaatsimigut eqqissimarpaluttassusiata oqaatsimigullu nakimarpaluttanngissusiata inersimarpalussusia imminullu tatiginera ersarsilluartarpaat. Geir angisoorsuunngilaq, kiassarissuullunili nakuarsuuvoq. Silittumik kiineqarpoq, nujaqarluni qernertunik, naatsunik qeratasuunillu. Taamaavippoq, Peter isumaliorpoq sikimmaallallunilu. Nujai Puulukip meqqukasiinut tikkungasunut eqqaanernerupput. Pisariaqarsorinngilali Geir assuarnaatsumik inuummat isornaatigisinnaasaanik nassaarniarfigiinnassallugu. Peter aqqaannaq nerissaqqaartoq Geir neriunnaarpoq. Marlunnik mannissorpoq, Puulukiminertorluni iffiartorlunilu kilitani qassissunnguanik. Peterip sanianiipput iffiat punnikkat kilitat tallimat. Qanini ulikkaavillugu tamusserlunilu allamik tanigilertaraaq, taneriikkamilu qaavannut ilisarlugit. Marluulluta pissatsinnik tanigissaanga neriinnarniarit, Geirip nalunaaquttani takullugulu pilerpaa. Minutsit 12 qaangiuppata biilit tikiutissapput. Oqaatsini naasimatsiaannarai matumapperpoq, seqqoriinnavillugulu matoqqinneqarluni. Angutikkataarsuaq akutarsuaq kiassarissoq, 190 centimeterimit minneruunanngitsoq, kigaallaamminngivilluni qangali naqqu qeqqaniilereerpoq. Asulu kamippassuaqarami tutinikkaakkuloqaluni. Anersaana Hiistip aloqutaanik aloquteqanngila, Peter isumaliorpoq. Isertup sorraallivilluni assanilu peqillugit Geir saallugu suaartaasaannavillunilu oqaluffigilerpaa: Aasimmiaasiit illit. Sapaatip akunneri sisamat ingerlanerinnaanni tassa pingajussaa illipalaaq pillutit ullaakkut iteriartitaarujussuarpunga. Unnuarlu manna sivisuumik sinissaarussisimallunga uernalillatuakasittunga aamma tassa pinngitsaalisaallunga makititaagallorujuunga. Geirip savik tanigissutini ilivaa. Issiavimminullu niviimilluni ingilluartiteriarluni qungujuppoq. Peterip tupigusuppaloqaluni isigaa. Kiinaata pissusia allanngoriataarluinnarpoq. Soorluluunniimmi kiinarpaqarsimagaluarluni kiinarpani piiginnaraa. Isaanilli takuneq ajornanngilaq, soorluuna angutit taakku ikinngutitoqareersuusut. Taamami pisoqartaannarpoq. Peterip nalugaluarlugu pasitsaatiinnarpaa Geir pissutsimisut tatiginninnermik allamilluunniit piissuseqarluni taamaaliortartoq. Ullaakkorsiutissatit suusut takutinnagit oqaasipilunngikkallaat, Geir pilerpoq. Manniit pingasut pissavatit, kilitanillu tallimanik Puulukiminertorlutit. Taakku iteqqaatigalugit naammassagunarput. Aa, immaarsuaq nerilaarsinnaavunga, ikinngutaa oqarpoq nipinilu sallaallisillugu. Soorlumi suna nipiliortorsuaq arriitsumik nipikilliartortoq. Naakkaakku pitsaavallaanngitsut. Nerriviup killinganut uneriarluni Peter assammippaa. Isikka pillitsiinnanngippata soorluuna aatsaat illit takuilerikkit, takornartap oqarfigaa. Uanga Sveinimik kuissuteqarpunga. Ilaqutariit ataqqisaasut aqqat Rogne kingornutaraara. Siulersuaq ukioq 1033 Rogne Bergtorsimavoq. Rogne Berg tassa napaartup paarnaa. Nerigaluaramilu arrortinngitsoorlugu anarisimavaa. Tamatuma kingorna vikingit angalanerannut ilaasimalluni ukiut pingasut qaangiuttut angerlamut tikilluni nassaarisimavaa anartarfimmi tipaarsarfiatigut napaartoq naasimasoq putua milivillugu. Peernerlu sapilersimariaramiuk allakkut putuinnarsimavaa. Taamaalilluni anartarfimmini marloqiusanik tipaarsarfeqalerallarluni von Rohnimit ataqqinaasigaasimasoq. Geir Peterilu naammatsivillutik illarput. Tassalu uernarnerigaluat soorlumi tingitaaginnartoq. Peter issianiassaqaaq, qangali nikuereerpoq. Uanga Peter Hortenimik ateqarpunga, pilerpoq. Ajoraluartumilli ilisimanngilara suna pillugu taama ateqartunga. Tassami atit isumaqarunanngilaq, Sveinip akivaa. Ingiinnarniarit. Taama ullaatigisumik pissuserissaarnianngisaannarpugut. Tamakkuninnga oqaluinnassalluni ilumoorsaarneruallaaqaaq. Naalagaaqqat nerissagaangamik qullersatik issiaqatigisarpaat. Ulloqeqqanili nerissagaangatta ileqqortaarisimavarput qullersarisat issiallutik naalagaaqqallu nikorfallutik nerisarluta. Geir illakululluni ileqimisaartuinnarpoq. Anisariaqalerputit, oqarpoq. Minutsit arlaqanngitsunnguit qaangiuppata biilit utaqqisagut tikiutissapput. Asuli oqaluinnassalluta piffissaaruppugut. Peter, kaffimik kuiseqqilaariannga, nerininni inersiillutit pujortatsiarallassaanga. Atuagagdliuneqattaartoq Timmisartoq 832 qaaqqusivoq, immikkoortuat siulleq aallakaatipparput. Leif Hammerip atuakkiaa, Frederik Heilmannip nutsigaa, Christian Peter Christiansenip atuffassissutigivaa. Immikkoortut aappaat sapaatiuppat unnukkut 9.